Byenveni pour nou topik konversasyon. Ozordi nou pou dekouver en pti pe lo lekonomi ble. Departman Lekonomi Ble ki ti lanse depi 2015, vedir 4 an depi ki an egzistans. E ozordi pour ed nou abord sa topik, mon annan de envite. Mon annan dabor Msye Philippe Michaud. Bonzour, konman sa va? Bonzour Barbara, mersi bokou. E mon osi annan Mawes Gabriel. Konman sa va, Mawes? Oh, byen, mersi Barbara. OK. Pour en Lendi, mon vwar zot tre byen, mersi zot toulede. E fodre dir ki zot sorti dan Departman Lekonomi Ble. Ozordi zot pou ed nou pour nou abord en pti pe lo sa topik. Byenveni dan progranm. Dabor, mon pa konnen ki ki le pran sa premye kestyon. Letan nou pe koz lekonomi ble, ki nou pe vedir lekonomi ble? Eski i vedir mon pran en bato, mon al dan lanmer, mon balans lasenn oubyen laliny, mon konmans lapes? Ki vreman, ki son vre meaning lekonomi ble? Ben, esansyelman, i tou bann aktivite ki annan pour fer ek lanmer. Swa bann aktivite kot, par egzanp, lapes, i kapab osi lanvironnman, i kapab osi bann aktivite touristik, akoz touris i depann, nou aktivite touris i depann bokou lo lanmer, lo laplaz. I kapab osi bann aktivite konsernan valorizasyon nou bann resours maren, setadir valorizasyon nou lapes, sa transformasyon. Konservri i osi konsern, i osi en aktivite lekonomi ble. Ou kapab ganny osi marin, nou Coast Guard, tou sa bann, e menm lasante, kwa, vwala. Donk, i tre vast e pour rezime, i tou bann aktivite ki annan en fason ou en lot pour fer dan lanmer e an prenan kont ki bezwen laktivite tre soutenab. Lo konmansman, letan nou ti konmans koz lekonomi ble, mon krwar i ti en prensip ki pa bokou dimoun ti ganny konpran e pa ti pe vreman ganny aksepte dan lavi Seselwa, petet en pti pe dan nou lekonomi. Ozordi, 4 an apre ki nou'n vin avek lekonomi ble, ki mannyer zot vwar dimoun, eski pe aksepte, in etabli, ki son pozisyon petet ozordi letan nou pe koz lekonomi ble? Nou ti fer ti aktivite kot nou ti actually al demann enn de dimoun lo semen pour gete kantite ki zot in konnen about lekonomi ble since 2015, letan sa in ganny etabli. E nou ti vreman kontan pour vwar pour dir ti annan en kantite dimoun ki ti ganny konpran pour dir lekonomi ble ti annan pour fer avek delo sale e ki mannyer pour war en fason soutenab pour nou fer keksoz dan delo sale. Akoz letan nou mazin lekonomi ble, i pa zis bann resours ki dan delo sale, i osi bann aktivite otour bann keksoz ki annan pour fer ek lanmer. E dimoun ti konnen sa. I pa ti en keksoz ki ti konpletman alien pour zot. Zot ti konnen. Be eski in fasil sou sa travay pandan sa 4 an pour fer dimoun konpran kwa sa lekonomi ble, lefet ki lo konmansman, mon kapab dir, parey mon pe dir, konmsi ti en pe, pa siklonn, me selman ti en pti pe boulvers pour vin avek lekonomi ble, sitiasyon politik, kot ti ete, ti annan tansyon, lekonomi, tousala. Letan ti vin avek lekonomi ble, petet pa ti vreman pe sink byen dan dimoun. In fasil pour zot kapab fer sa travay stabiliz li? Non, i pa ti telman fasil, en. An fen de kont, en keksoz nou bezwen realize, se ke Sesel i annan zis 455 kilomet kare. E i annan en losean pre 1 400 000 kilomet kare. Donk, setadir nou zis en pti pwen dan losean. E nou resours later i limite. E donk nou bezwen al ver lanmer. Be andeler, i normal, dimoun i le en rezilta rapid. Annefe, bokou dimoun i dir, i poz sa kestyon, be ki annan pour mwan dan lekonomi ble? Konman mon kapab benefisye ladan? E mon krwar se en kestyon ekstrememan valab. Nou bezwen get sa, i en prosesis, en, i pou pran bokou tan, e nou bezwen konsyantiz dimoun sa lenportans lanmer e lenportans pour nou ganny en lendistri ki soutenab, enn, ki nou kapab retir le maksimum. Par egzanp, an se moman, dimoun i war zis lapes, ou konnen. Me annefe, i al pli lwen ki lapes. Me selman, menm kan ou get lapes, ou bezwen fer sir ki sa lapes, i en lapes ki pou kapab kontinyen pandan dezane, dezane. Epi ou bezwen osi fer sir ki sa resours lapes, ou kapab ganny son maksimum avek. Ou kapab fer sir ki ou pwason i en top kalite, ki ou kapab ganny plis processing, plis valer azoute, plis bann prodwi, de sort ki i benefisye bokou plis dimoun, wi. Be akoz zot ankor en departman, zot pa ankor kapab vin en minister, si vreman zot in etabli tou sa letan, zot pe fer diferans dan lekonomi Sesel, akoz zot ankor en departman? Ben, ou konnen, i annan bokou gro departman ki ankor en departman. Par egzanp, departman zafer etranzer, i en departman, ou konnen. E i annan, si mon pa tronpe, departman lenformasyon, i en departman. Donk, mon krwar sa i pa telman pwen pli enportan, ou konnen. Nou pa bezwen kree bann lezot striktir an plis ankor, ou konnen, si ou vin en minister, ou bezwen ganny en minis. Donk, i annan plis kou. Tan ki nou kapab fonksyonn byen dan sa setup kot nou ete, i OK. E la, etandone ki nou ek Departman Zafer Etranzer i ansanm, anba Vis Prezidan, donk i kree plis bann sinerzi akoz lekonomi ble i pa zis en konsep ki enteres Sesel, me osi en konsep mondyal e osi rezyonal. Be ki zot diferans ant zot avek sekter lapes? Akoz letan nou refer en pti pe sekter lapes, son bann prensip se pour zot koz osi lo soutenabilite, prezerv nou lanmer kont illegal fishing, overfishing, e zot osi pe vin ek menm zafer. Dan sa ka, kwa ki pou separ zot avek sekter lapes? Nou tou nou bezwen koz lo fer sir pour dir lapes i soutenab dan Sesel. Nou pa kapab kontinyen eksplwat nou bann resours maritim san annan okenn lezislasyon lo la ki fer sir pour dir pou annan dan lefitir. Savedir letan Minister Lapes i vini, i dir ou koumsa pour dir nou bezwen fer sir ki nou al fer lapes soutenab, e nou osi tou nou pe dir menm zafer. I akoz nou bezwen fer sir pour dir tou dimoun i koz menm parol. Konsep lekonomi ble i sa fason kot nou fer sir ki nou pran nou bann resours, nou valoriz zot dapre zot sipoze ete, e nou fer sir pour dir i annan dan lefitir. Ki mannyer nou pe fer la, en bon pe nou bann resours i zis en free for all. Fodre i arete, Minister Lapes pou dir fodre i arete, Departman Lekonomi Ble fodre i arete osi. Letan ou pe dir mwan free for all, ki ou pe esey mean? Si ou anvi ale, ou pran. Ou pe mean etranze konman Seselwa, oubyen napa kontrol, ou pe mean napa kontrol konmsi dan lanmer? Lapes artizanal, basically. Sa ou kapab ale al lapes. Tandis pour enternasyonal, la nou annan lezislasyon. Wi, petet pour revin en pe lo sa ki Maris in dir, se ke, ou konnen, lekonomi ble i konsern tou bann sekter. Par egzanp, Minister Lapes i pou deal ek lapes. Me nou, nou al en pe pli lwen ki sa. Par egzanp, konman ti pe mansyonnen, nou bezwen fer sir ki annan transformasyon. Zis pran en legzanp konkre, se ke pour nou ganny transformasyon, get Ile du Port. Ile du Port i en landrwa kot ou kapab ganny en kantite laktivite lye ek lapes. Me selman, sa bann aktivite, i pa zis bann aktivite lapes, ou annan konsernan later, konman ou pou diviz sa bann teren, konman ou pou lwe sa bann teren, konman ou bezwen ganny bann fasilite konsernan elektrisite, delo, sewage, ou bezwen ganny sekirite, etsetera. Donk, nou, andeler, nou annan en rol en pe pour, si ou le, ou kapab dir troubleshooter. Kan nou war i annan en problenm kelkonk, nou esey reyini tou bann departman konserne pour dir zot, gete, i annan en problenm. E sa nou bezwen rod en solisyon ansanm. Ou war? Be ki zot bann lezot departman oubyen sekter ki zot travay an kolaborasyon avek oubyen? Anfen, nou travay ek tou sekter, ou war. Nou bezwen travay tre etrwatman ek Minister Lanvironnman. Nou bezwen travay andeler ek Minister Transpor. Byensir, nou bezwen travay ek Minister Lapes. Me selman, i vre, andeler i pa tro, tro fasil. Andeler, petet bann minister, bann departman, i dir, be gete, sa nou rol, nou pa le zot enterfer. Me lekonomi ble, se esansyelman en sanzman mantalite pour ki petet i tre neseser. E nou bezwen menm, par egzanp, konmans sa sanzman mantalite ek ledikasyon, ek bann zenn. Nou bezwen fer zot realize, e bann zenn an zeneral, i tre rapid pour realiz sa bann zafer ki pour nou resours vivan, maren, pour li kontinyen, pour li servi nou, i bezwen an bonn sante. Ou bezwen fer sir ki ou lapes i byen. Ou bezwen fer sir ki sa losean i en losean prop, ki ou anpes polisyon, etsetera. Mavresse, koriz mwan si mon mal, eski sete zot lide pour vin avek lapes soutenab? Lapes soutenab i en konponan ki ganny highlighted anba lekonomi ble. E i en keksoz ki fodre ganny fer. Mon konnen mon pe repet mon lekor, me i en keksoz ki letan ou 455 square kilometers later, dan plis ki 1 milyon square kilometers delo. Ou bezwen fer sir pour dir ou kapab manage ou bann resours maritim. E i vin vreman enportan dan konsep lekonomi ble pour nou promot lapes soutenab. Fodre ou konnen kantite resours ou annan, fodre ou fer sir pour dir sa bann resours i annan dan lefitir. Parey Msye Michaud in eksplik ou pli boner. Pwason pa reste dan menm landrwa, zot bouze. E nou, sa ki nou pe fer, i bezwen met an pratik serten lezislasyon ki permet, ki pran an konsiderasyon ki sa bann keksoz i an mouvman, i sorti kot nou, i pou al dan zone en lot pei, me selman fer sir ki dan nou lespas i annan. Petet si mon azout lo la, en. Ou konnen lapes soutenab i en konsep ki tou dimoun i dakor. Personn pa kapab dir mon pa dakor avek. Me sosyete i evolye, popilasyon i evolye, popilasyon i grandi. Donk sirkonstans i sanze. Petet 100 an de sela, lapes soutenab, nou ti annan en pti popilasyon. Donk i pa ti en problenm. Me plis ki popilasyon i grandi, plis ki bann lekipman lapes i vin performan, plis ki nou bezwen dir, nou bezwen met en stop, nou bezwen esey gete koman nou pou zer sa. E pa selman koman nou pou zer sa, me koman nou pou zer sa en fason ekitab pour fer sir ki nou get peser an premye lye. Akoz an se moman, i annan tou dimoun i kapab lapes. Annefe, tou dimoun i kapab lapes e tou dimoun i kapab vann son pwason. Menm bann dimoun an deler zot lapes, epi zot pak sa pwason e zot al avek aletranze. Donk, nou bezwen dir, OK, i byen ki dimoun i lapes, me selman annou kontrol li en pe. Annou fer sir, par kont, ki peser, nou pran zot an priyorite, setadir sa, nou donn zot sa, si ou le, sa, etan done ki zot metye, zot profesyon, donk nou bezwen konsider zot an premye, wi. Savedir donn zot sa liberte, an menm tan sa ledikasyon, pour zot kapab lapes avek kontrol. Wi, se sa. Epi ou bezwen osi gete ki i annan, ou pa kapab lapes nenport ki pwason, nenport ki tay pwason. Akoz i annan bann lespes pwason ki pran de trwa lannen avan ki kapab konmans ponn. Donk, sa menm sa, par egzanp, i annan bann kontrol dan kazye. I annan bann may kazye ki bezwen ganny respekte. Akoz ou pa kapab atrap bann pti pwason bonnavini, akoz sinon ou pou stok pou diminye, wi. I byen nou pe met en pe kontrol sou li avek bann peser pour edik zot lo ki mannyer pour lapes, konmsi pe dir avek soutenabilite, pour fer sir ki pwason pa fini, oubyen nou pa met sa stok an danze. Me de lot kote osi, i annan bokou konsern vizavi lapes ton Sesel, en. Bokou dimoun, i annan ki pa neseserman kont, me zot trouve, zot dir pour dir Linyon Eropeen ek son bann mersener pe lapes tro bokou dan lanmer Sesel e napa kontrol lo zot. Ki zot pozisyon lo la? Bon, pour vin lo sa premye pwen ki ou pe koz lo peser, mon krwar peser i konnen resours. Me selman i pa zis peser, annefe. I tou lezot dimoun ki lapes nenport kwa. Ou konpran? Mentenan pour vin konsernan Linyon Eropeen. Ben, Linyon Eropeen, son lakor, i lakor konsernan ton. E ton, i en lespes ki, konmsi nou apel highly migratory. Setadir, i migre enormeman. Ozordi, ou war ton dan delo Sesel, demen i al dan Moris, Madagaskar, dan bann zone enternasyonal, e dan Losean Endyen, en gran parti Losean Endyen i dan zone enternasyonal. Setadir en zone kot tou dimoun i kapab lapes. Donk, i tre enportan ki Komisyon de Ton Indian Ocean Tuna Commission, IOTC, i fer sir ki i annan en kontrol lo sa resours. Me selman, i pa fasil. Akoz ou annan en trantenn pei ki bord Losean Endyen, ou annan lezot pei dan lezot ayer ki vin lapes isi, e i annan bann anzen de pes ki zot servi, par egzanp, gill nets, drift nets, ki senpleman zot met partou a latrenn, ki lapes bokou pwason. E nou, an se ki nou konsern, ek Linyon Eropeen, se sirtou en lapes a lasenn. Se en lapes a lasenn ki tou bann sener, pa selman Eropeen e ot, i lapes petet 30% sa ton dan Losean Endyen. E se en lapes ki le pli kontrole ki egziste. Par egzanp, napa okenn, ou annan tre pe kontrol bann gill nets. Ou konnen ki sa gill nets? En file ki ou met, en drift net, ou met li lo sirfas lanmer, epi ou atrap nenport kwa. Be gill net, sa 10 dernyen lannen, in ganny enormeman kontrol lo la. Donk, menm si sa bann bato i lapes bokou, nou bezwen pa bliye ki ton, par egzanp, pran legzanp listao, ok? Skipjack, konman zot dir. Me skipjack, apre en an, i konmans reprodwir. Yellowfin, apre 2 an, i konmans reprodwir. Sa i vedir ton i en lespes ki reprodwir vitman? I reprodwir vitman. I grosi vitman osi? I grosi vitman, se sa. I grosi vitman, i reprodwir vitman. Me i pa le dir akoz i reprodwir vitman ki ou kapab fer tou sa ki ou le. Me sa 10 dernyen lannen, in ganny enormeman kontrol. Par egzanp, avan, bann bato ti kapab senpleman zet bann pwason ki zot pa ti bezwen dan lanmer. Bycatch. Pa zis bycatch, me bann pti ton. Me la, i totalman enterdi. Nonm FADs in ganny redwir konsiderableman. Avan, ou ti kapab lapes lakantite ou le, anfen, servi lakantite ou le. La, in ganny, i anviron 300 FADs par bato. Ti annan bann supply ship ki zot ti kapab ganny lakantite ki zot le. Me la, in ganny redwir. Donk, esansyelman, mon krwar, se ke sa resours, i en resours ki in ganny plizoumwen byen zere. E pour revenir sa kestyon konsernan Linyon Eropeen, ou konnen, Linyon Eropeen, dan sa lakor egzistan, an se moman, i pey 2.5 milyon ero pour bann devlopman lye ver lapes. I kapab bann pti por lapes, i kapab bann ice making plants, i kapab lizin ki ou kapab fer transformasyon, bann ke, etsetera. Apre, i annan bann, sa larzan osi, i al pour resers, i al pour kontrol e sirveyans, etsetera. Sa se en konponan. Apre, i annan en lot konponan ki 2.5 ankor, i al direkteman dan kof Leta, ki servi sa ki i le. Epi i annan bann peser ki osi pey en sonm fiks, epi en sonm baze lo zot kaptir. Me si ou fer en kalkil ant lakor Eropeen, sa ki bann bato Eropeen i peye, ek sa ki lezot armeman i peye, ou a war ou menm, sa diferans i enorm. Mon annan en dimoun ki pe regarde bomaten, i dir sa, eski si zot kapab liste trwa pli gro proze ki'n ganny finanse anba Lekonomi Ble? Trwa pli gro proze. Anfen, i annan proze sa World Bank. Wi. Si petet nou ava donn en pe lenformasyon sa dimoun lo bann sours finansman ki annan anba Lekonomi Ble, ki annan potansyel akoz pour nou al dan bann zafer finansman. Potansyel pour finansman, i annan de, i annan en grant anba SeyCCAT, apre i annan en loan anba DBS. Nou annan the Seychelles Blue Grants Fund, li en grant kot en dimoun i kapab vini, annan en proze ki annan pour fer avek Lekonomi Ble, E i annan de grant, i annan enn pli pti avek enn pli gran, sa enn pli pti i ariv ziska 100 000 roupi, sa enn pli gran i ariv ziska 1 milyon roupi, ou kapab demann sa larzan pour fer sa proze. Kot i sorti sa larzan SeyCCAT? Pour rapel dimoun? SeyCCAT pe donn, pour sa dernyen 3 an, pe donn, zot fek close zot trwazyenm la. En fwa par lannen, i annan en call for proposal, i letan sa lafnet i ouver pour ou kapab vin anmenn ou nide devan, pour ganny konsiderasyon pour Wi, petet dimoun dan lakour ki pe demande kote SeyCCAT li ganny sa, konbyen larzan i annan pour li donnen, kote i ganny sa larzan pour li asiste bann dimoun anba zot bann proze 100 000 ziska 1 milyon. Ti annan the Seychelles Debt Swap, ki ti, letan nou ti ganny sa fasilite pour nou reaste en serten nonm loan, debt. E sa, wi. E sa larzan apre ki nou'n gannyen, nou ti commit 30 poursan nou EEZ pour proteksyon. And sa larzan ki nou'n gannyen avek sa lagreman, sa i ki ganny pase par SeyCCAT pour fund the Blue Grants Fund. E osi kot SeyCCAT, apre dernyerman, zot in ganny ankor en larzan avek World Bank sa voyaz, ki ganny azoute ansanm pour donn dimoun sa grant. Sa larzan avek World Bank, li ti annan en blue bond ki ti ganny issued, e proceed sa blue bond, lamazorite in al kot DBS, me en pe in al kot SeyCCAT e li osi tou i available dan sa larzan debt swap ek blue bonds ansanm ki fer the grants la prezan ki pe ganny donnen. Msye Michaud, annan dimoun ki pe demande si nou pe koz soutenabilite ozordi, si nou pa pe fer li tro tar, kot dan lepase dimoun in fer sa ki zot anvi, lapes meyer zot anvi, e si nou pa an retar letan nou pe koz lapes soutenab ozordi dan lanmer Sesel. Ben wi, mon krwar nou an retar. Akoz mon krwar pandan tro lontan, pa ti annan ase kontrol. Akoz ou kapab ganny bann lalwa, me selman ou bezwen ganny en kontrol. Akoz kan ou gete, nou lapes en kantite pti pwason, nou lapes dan horizon, nou petet nou pa kontrol bann, ou konnen, serten lespes konman banbara, bann lespes konman bann langous, de pli an pli ou war mwens pwason, e se pour sa rezon ki peser i bezwen al pli lwen. Me selman, i pa tro tar. Akoz mon krwar, erezman nou annan en pti popilasyon, e i annan bokou bann metod ki dan lezot pei ki zot servi, ki totalman destriktif, en. Par egzanp, dan bann pei an Afrik e ayer, zot servi leksplozif pour ganny pwason. Zot servi en kantite bann pti lasenn, pti may, etsetera. Me nou, ankor, erezman, nou kapab kontrol sa. Me selman, i pa le dir ki tou keksoz i oke. E dayer, i annan sa proze Labank Mondyal ki nou ganny sa bann fon, se pour zer bann proze, ou plito finans bann proze pour permet en lapes soutenab. Setadir, nou bezwen fer sir ki nou, pa ki nou lapes plis, me petet ki nou lapes mwens e mye. On dirait ki nou valoriz plis sa pwason. Vwala. Donk, ki nou ganny plis transformasyon. Kan ou get, par egzanp, canning factory, en, i pran en ton, ek sa ton, i met li dan bwat, sa lezot bann latet, etsetera, i fer fish meal, me nou kapab al ankor pli lwen ki sa. Nou kapab ganny fish oil, nou kapab, dayer, i annan konpannyen ki fer, me selman i kapab ganny, fer en kalite sa prodwi ankor pli haut de gamme. Par egzanp, i kapab fer omega 3, etsetera. Donk, plis ki nou valoriz sa prodwi, plis ki tou dimoun i benefisye, san pour otan lapes plis. E etan, OK, nou pe koz lo lapes soutenab, ou pe dir mwan ozordi, Msye Michaud, si mon al, mon zwenn en peser ki swa fek zwenn konmans lapes, swa lontan i la, i pou okouran ki petet i annan serten groser pwason ki ganny konseye pour li met dan son kazye, oubyen pour li lapes pour vann, oubyen zot ankor inyoran, zot ankor pe lapes nenport groser pwason, pti pti konman gro pour vann? Ou konnen, ou pa kapab blanm peser, akoz si peser i war lezot dimoun i pe lapes pti pwason, evidaman, i pou difisil pour li dir, be mwan, mon pou lapes gro pwason, ou larg pti pwason, lezot i lapes pti pwason. Ou konnen, donk nou bezwen ganny, enn, nou bezwen ganny en meyer kontrol, epi dezyenmman, nou bezwen fer dimoun konpran akoz nou pe fer sa. Ou konnen, nou pa pe fer sa senpleman pour pini en dimoun, me selman nou pe fer sa pour fer sir ki sa resours i reste la e ki kapab benefisye tou dimoun, wi. Be eski, mon pa konnen ki ou panse, eski pa en fakter, sou letan nou pe koz lapes soutenab, lapes avek kontrol, i pa en fakter osi pour fer, petet, fer pwason vin pli ser Sesel? Bon, en bon kestyon, me pa neseserman. Wi. Akoz mon krwar si sa peser, par egzanp, ou konnen, i pa zis en kestyon sa pri lavant, i osi en kestyon sa pri sa prodiksyon pour lavant. Akoz en peser, i pa bezwen, son reveni i baze lo son lavant pwason, epi son bann depans ki i fer. Me si, par egzanp, nou annan en meyer fason pour zer mye sa depans, fer ki i depans mwens pour li ganny menm kantite pwason, pa neseserman ki pou vann pli ser. Wi, akoz an se moman, i annan en ta, anler, in pre pour li al lapes, i pa ganny ice. Petet in pre pour ganny lapes, i annan en problenm avek labwet, ou petet i annan en problenm ayer. Donk tou sa i fer son kou pli elve, wi. Letan nou pe koz sustainable fishing, si nou pou koz sa aletranze, dizon nou parey pei Portugal, parey Lespanny, kot i osi annan pwason, i annan lanmer, petet mon ava vizit en pe Portugal, lefet ki mon konn en pti pe, mon deza laba. Letan ou pe koz lanmer laba, i napa zis pwason. I annan tou son bann lespes lanmer ki nou apel sa bann, mon apel bann fruits de mer. Wi. Sesel nou pa ankor vreman vwar nou pe tap in lo bann fruits de mer. Letan nou pe koz lekonomi ble, eski pa'n plis ki ler pour nou al venture en pti pe plis ladan? Kwa ki pe anpes nou al ladan? Ben, OK. I vre, Sesel i annan bokou mwens fruits de mer ki bokou lezot pei. Nou annan, par egzanp, omar, OK? I annan fruits de mer. I annan bann paloud, bann tektek, bann krab. Me selman nou napa ase. E la, mon krwar, petet, lakwakiltir i kapab zwe en rol. Me selman avan ou lans ou dan en keksoz, ou bezwen fer sir ki ou kalkil son bann kou. E i annan osi bann fruits de mer ki petet pa ankor ganny eksplwate. Par egzanp, ou konnen sa fruits de mer ki apel scallop. I annan bann kalite groser, me i annan Sesel. E, me selman sa, ou bezwen konnen koman lapes li. I annan osi bann krevet dan delo Sesel, ase profon. Mon rapel, 30, 40 an de sela, nou'n fer bann dese, e i annan bann tre, tre gro krevet ki ou kapab eksplwate. Donk, i annan, petet i annan, donk, pour rezime, i annan petet de fason. Enn, esey eksplwat, esey trouv sa bann fruits de mer ki nou pa eksplwate. E dezyenmman, petet esey fer ki serten fruits de mer nou kapab devlop li atraver lakwakiltir. Me par egzanp, lontan, ou pa bezwen ti mars pas lwen pour ganny en pe paloud, en pe tektek, bernik, tousala ti an labondans. E avek bann proze konblaz, sa in preski disparet. Eski napa en proze pour nou kapab retourn sa? Nou konnen paloud i viv dan la, pa labou, me selman delo ant lanmer avek, Wi. si nou ti annan li dan lepase, vedir nou ti en resours ki nou ti kapab eksplwate, eski nou pa kapab? Byensir, mwan mon krwar se en domenn kot SFA ti devret get ladan, seryezman. Ou war? E par egzanp, pran en legzanp, en resours ki pe ganny eksplwate an se moman, se bann zwit perlyer, bann zwit ki fer perl. Be avan, pa ti annan sa leksplwatasyon. Me la, i annan en konpannyen ki fer sa. E i fer sa depi en trantenn lannen. E se en proze ki mars byen. Donk, i annan posibilite fer bann resers dan bann domenn koumsa, wi. E apre, i osi annan dimoun ki dir, letan nou pe koz lekonomi ble, mon pa konnen si zot okouran, ki nou pe koz, byensir, nou pe koz lapes soutenab, me i annan dimoun ki pe dir o profon, konmsi koze behind the scene, zot pe osi koz lo leksplwatasyon delwil dan lanmer Sesel. Eski i vre? Anfen, i pa en sekre ki i annan, ki Petro Seychelles in pas bann kontra dan lepase ek bann konpannyen pour fer bann eksplorasyon sismik e ot, e menm dan lepase, ti annan bann konpannyen ki'n fer bann foraz, e sa, i pa neseserman enkonpatib ek lekonomi ble. Ou konnen, ou kapab osi eksplwat ou bann resours non vivant, me en fason, bon, on peut dir soutenab, akoz kan ou eksplwat delwil, kan i ale, in fini ale, be selman ou kapab eksplwat li en fason ki pa koz okenn dega ou minimum dega dan lanvironnman. Fas a sanzman klima, global warming, ki annan bokou tapaz, bokou leokri dan lemonn antye, ki nou kontrol en pti pe bann resours, ki resours natirel. Si nou pe koz lapes soutenab, nou pe osi koz global warming. I pa en kontras petet pour si zanmen nou pe koz global warming, aret fer farming, redwir farming, prezan nou pou vin dan lanmer, i pa pou met presyon ankor lo lanmer, ki mannyer petet zot pe mazinen, akoz mon mazinen sa i pou vin en gro defi pour lekonomi ble, dan, mon pa pou dir bokou letan pou vini, me deza la nou bezwen pe mazin sa de ansanm, ki mannyer zot pe mazin zot sanzman klima, global warming avek lapes soutenab? Sanzman klima i en keksoz ki nou bezwen pran vreman serye letan nou en pti zil. E bann lefe ki pou annan lo nou landscape maritim pou danzere pour nou. Savedir i en keksoz ki konsern Departman Lekonomi Ble primerman. Nou bezwen fer sir pour dir bann aktivite ki nou fer, i minimiz lenpak sanzman klima. Akoz sa bann resours maritim, i sa ki nou pe depan lo la. Si i annan okenn keksoz ki arive ki sanz lanvironnman losean, nou bann resours i diminyen or i fini la menm. Nou bezwen fer sir pour dir nou met, nou organiz nou lekor pour fer sir pour dir nou promot bann aktivite ki fer sir nou redwir nou lenpak lo klima. Me petet, sorry, eskiz mwan. Me mon krwar osi i enportan ki nou swiv de tre pre tou sa ki pe arive. Ou konnen, par egzanp, losean, i annan sa ki apel acidification. I annan tanperatir ki ogmante. E tou sa, i kapab ganny en lenpak lo bann resours maren. I kapab menm, an Ewop e ayer, i annan bann lespes ki petet avan ou pa ti war dan en landrwa, la ou war li. E petet en lespes kot ou ti annan, me petet ou annan mwens. Donk, i esansyel e endispansab pour nou swiv tou sa bann evolisyon e fer sir ki nou kapab redwir zot lenpak negatif, wi. Ozordi, 4 an depi ki zot departman pe debout, kote zot pou klas met Sesel dan lemonn an se ki konsern leksplwatasyon oubyen prezervasyon sa ki nou pe koz lo la la, Departman Lekonomi Ble dan lemonn, akoz pa zis Sesel ki koz ekonomi ble, dan plizyer pei, me mon krwar nou'n fer bokou, kote nou pou met petet plas nou dan lemonn an se ki konsern lekonomi ble ozordi? Savedir, ou kestyon i ase vast, en. Mon krwar an se ki konsern kote lanvironnman, kote lapes soutenab, etcetera, etcetera, nou pa mal plase. Selman de ler, nou bezwen osi realize ki i annan en ta keksoz nou annan pour fer. Eski nou tapaz in fer lenpak dan lemonn? Wi. Ben, wi, annefe, petet nou fer plis lenpak dan lemonn ki nou fer lenpak isi, non? Mon krwar dan lemonn, Sesel i annan en bon repitasyon. Be, i byen ganny en bon repitasyon, me selman ou bezwen viv sa repitasyon, ou bezwen fer sir ki reelman ou merit li. E pa zis en kestyon koze. E mon krwar nou bezwen fer sir ki nou lanmer i ganny byen proteze, byen zere. Akoz si nou napa lanmer, ben nou napa lapes, nou napa touris osi. Ou war? Akoz tou sa bann aktivite i lye. E menm lasante i enportan. Ou war? Pour nou terminen, Msye Michaud e Mawes, ki zot pou konsey bann dimoun dan lakour, Lekonomi Ble i la, Departman Lekonomi Ble i la, nou pe koz lapes soutenab, an menm tan i osi en loportinite pour dimoun swazir pour zot kapab konmans en biznes dan sa domenn. Ki zot pou dir bann dimoun dan lakour ki pe swiv nou vizavi zot Lekonomi Ble, bann loportinite ki annan, e osi an menm tan, nou fer li avek kontrol? Well, premye keksoz, annan en bon lide. Asize, fer ou resers, kalkile ki ou kapab fer dan sekter biznes pour vin devan avek en lide, en biznes ki pou improve nou sitiasyon. Finansman, i annan de potansyel pour ou, si ou annan en lide ki ou anvi devlope, parey mon ti pe dir pli avan, nou annan sa grant, en grant i en larzan ki ou pa bezwen repeye. Selman depans kontrol. Ou nou annan CEO C4, Miss Angélique Popono, ki li, letan ou pou vin devan avek ou lide, i pou donn ou byen leksplikasyon lo ki mannyer ou pou devlop ou proze, pour ou ekrir li, akoz i en proze, ou bezwen ekrir en project proposal pour ou donnen pour konsiderasyon. I a donn ou sa latansyon. Apre dezyenm sours finansman, nou annan nou loan avek DBS. Sa enn i en loan, me selman i en loan ki i ariv ziska 42 milyon. Payback i ziska 15 an, e keksoz ki pli byen, i ki zis 4% rannman. I en loan ki vreman byen pour en dimoun ki anvi fer en biznes dan lapes soutenab. Si ou annan okenn lide en biznes azout valer, petet, pran konsiderasyon si ou annan ou en resours maritim. Si ou ti pe al pran en pwason, ou ti pe al vann 25 roupi. Ou pran sa pwason, ou tir son lekay, ou vann apar, ou pran sa pwason, ou tir son latet, ou fer en lot zafer avek, ou vann zis sa flesh, 25 roupi, ou pran tou sa bann larestan bout ek sa pwason, ou fer en lot keksoz avek, kantite larzan ou ti pou'n fer dan plas 25 roupi. Fodre ou asize, ou mazin sa bann lespri inovatif pour ou kapab prezan mazinen ki mannyer ou pou ogmant kantite ki ou pou gannyen avek en prodwi lanmer. Ou vin devan, ou annan ou proze, ou al kot DBS, DBS osi, tou zot annan bann zofisye ki vreman ekselan, asize pour fer ou ranpli ou form, devlop ou lide. Napa nanryen pour per, zis pran ou lide, vin devan avek, sours finansman i la pour ou. Msye Michaud, ki ou le dir pour nou terminen? Non, mon krwar Maurice in byen dir, me selman esansyelman, petet mon kapab dir, Blue Economy, i le dir ke it's not business as usual. Konmsi ou bezwen ganny bann lide pli inovativ, ou bezwen get lanvironnman dan son ansanm, ou bezwen fer sir ki ou kapab proteze pour ou lentere ou menm, nou lentere popilasyon Seselwa, nou devlopman touristik, etsetera. Donk nou bezwen ase entelizan, ganny bann lide nouvo. E lekonomi ble, i pa fini ozordi, i pa fini demen, i en zafer kontini, ou konnen, akoz nou, Sesel, i dan en lekonomi ble, i dan losean, e nou pou toultan reste dan losean. Donk nou bezwen fer sir ki nou zer byen sa losean dan nou lentere e lentere bann zenerasyon a venir. Mon pou dir zot mersi pour vini ozordi dan nou topik konversasyon, lekonomi ble. E mon swete ki bann dimoun dan lakour in kapab vreman ganny konpran zot departman, kwa ki zot fer, tou zot fonksyonnman, bann defi osi ki zot pe pas atraver. E mon pou dir zot mersi ankor enn fwa. E mon swete ki dimoun ava pran konsyans ki mannyer pour servi nou lanmer, pour nou kapab vreman ganny reveni atraver nou lekonomi ble. Mersi pour vini. Mersi, Barbara. Mersi bokou.